Agayo kopio Kinorohingan, royohon i kagayaan dau, osundu mantad ko suai. Surga poposunud do kagayaan dau, tawan popointalang do wonsoi dau dit olumis kopio. Monikid do tadau'd moros-boros, monikid totuong nga' popointutun dot isai iyau. Nopod di winonsoi'd Tuhan o tawan, winonsoi nogi' dau iti pomogunan. Minomonsoi nogi' iyau'd tulun mantad do tana', om obusai no dau todung do pinuhobo di kapasi. Tuhan dit obinsianan minomonsoi'd kusai om tondu', miagal dau sondiri' i milo'd monokiambalut dau. Nopod di timpuun i' om osonong kopio piombolutan diyolo' om Tuhan. Nokotilombus no daa i piombolutan dot osonong diri, gisom nod insan tadau pinogumbalan do rogon i tondu' do mangakan di tuad pogoduhan. Nonuan nogi' dau i kusai'd mikuo'd nakan dau. Iri nopo winonsoi diyolo' diri om sumaap do Kinorohingan, om tumanud do ralan diyolo' sondiri'. Gisom dii dot kidusa iyolo', nokoinsodu' dii iyolo'd mantad id Kinorohingan, om nuyung mantad id kabun dot Eden. Nga' osianan kasai o Kinorohingan diti tulun, aiso' id pomusarahan dau do tumongkiad diti tulun di winonsoi dau. Nga' iyau nopo om olidang om aadil, gisom dii dot a' no milo'd amu' hukuman o dusa'd tulun. Nokoboros dau id buuk dau'd olidang o ransangan dau do popoidu' diti pomogunan mantad do hukuman. Haro songulun i nakatatad do nokokito'd ransangan diti, ngaran nopo dau nga' i Abraham. I Abraham nopo om songulun ot otopot, i binatasan do Tuhan dot mamarakat om popogumu' do sinakagon dau'd miagal togis do rahat om rombituon hilo'd tawan. Mongoi'd oilaan o kotorodoko' dau, sinuhu' do Tuhan i Abraham do papatahak di tanak dau'd silihon do persembahan di sorobon kumaa id dau. Notumbayaan i Abraham do Tuhan, mikuo'd pinowonsoi dau i nisuhuan. Nga' soira'd poingakang dau i pisau dot monumbali' di tanak dau, rikot no o malaikat do Kinorohingan do mogoduh dau. Nokito nod Kinorohingan i kotumbayaan dau om koporuo' dau'd tumanud do Tuhan. Om kokito noddi di Abraham ot domba i nakasait o sangau'd id kokoyuan, om siliho' no dau'd persembahan i Kinorohingan do tinggolon di tanak dau. Om tudukai nod Kinorohingan i Abraham dot i nopo domba ddi nga' ponompon do dosa, dot a' pakatahak do Kinorohingan i persembahan dit olidang i mongidu'd dosa'd tulun. Mulong pia nokoinsodu' o tulun mantad di Kinorohingan sabap do dosa, nga' i nopo persembahan diri nga' popiulud diyolo' om Tuhan. Buuk Kinorohingan minomoros dot haro o tulun dot korikot i sumiliu'd persembahan dot otopot montok do dosa'd ti pomogunan. Miagal di domba tu' tinggolon di tanak di Abraham, Poingkaa nogi' iyau it korikot tu' tinggolon iyau'd mangampun do dosa'd tulun. Haro momoros dot i nopo tulun diri nga' Mesias, songulun i korikot do popisonong kawagu diti pomogunan om Kinorohingan, insan om gisom dot poingompus. Iri tonganabi nga' minomuara'd isai i Mesias diri mantad porinotusan o toun dit a' po iyau minintalang. I nabi Yesaya nga' minomuara' dit kinosusuon dau dit poimponug kosunduan. Ponontianon iyau'd songulun o sumandak, om roitan nogi' iyau'd Tanak do Tuhan, it Donrusod o Komoyon. Nabi Mika nogi' nga' minomuara' dot osusu Mesias hilo'd Betlehem. I nabi Zakaria nogi' nga' minomuara' do sumakai iyau'd kaladai tontok minongoi hilo'd Yerusalem. Om id dinagang iyau'd Yudas songulun tumatanud dau. Yesaya nogi' nga' minomuara'd nunu powonsoyon di Mesias do soira' iyau korikot. Iyau i pinili'd Tuhan poposunud do habar do tosonong kumaa id tulun mosikin, popogirot it oruol o ginawo, popoidu' dit nakagasan, om momuara' nogi' do norikot no o maso'd Kinorohingan manalamat do tulun dau. Nga' isai ma i Mesias diri? Nopo di abad koiso, songulun o nabi nokorikot i roitan do i Yesus. Haro tulun momusorou dot iyau no i komoyon di nabi-nabi di gulu. Manaku'd otopot iri? Manaku'd koposion dau miagal dit nokoboros diyolo'? Manangku'd i Yesus nopo om poinlobi ko songulun no o nabi? Iti nopo sumusuhut iti om sorita' dau miagal dit nokito sondiri' di tumatanud dau, miagal di nokotulis id buuk Kinorohingan. Songulun papalakun kawagu di koposion di Yesus, mulong piya'd aiso songulun palakun dit alayak, winonsoi iti supaya'd ogumu tulun dot otulung om karati do koposion di Yesus. Oi Tiopilus, asanangan oku monulis id diag kainsanai nongosiliu id piolitan tokou, supaya koilo ko'd otopot ngawi i nokotuduk id dia. Tontok di i Kaisar o monguasa do Rum, om i Harudis o raja pomogunan Yudia, suhuo' no'd Kinorohingan i Gabriel i malaikat do sumolowot songulun sumandak hilo'd bandar Nasarit, i Mariam o ngaran dau. Kada' koris, Mariam, do pinuhawangan ko'd Kinorohingan, do monontian ko om maganak ko'd kusai, om pungaranan nu iyau'd Yesus. Poingkuro miagal diri? Sumandak oku po. Rumikot o Roh Otoridang id dia, om roitan iyau'd olidang om Tanak do Kinorohingan, karajaan dau'd au opupusan. Ongoi no i Mariam hilo'd bandar Yudia, suminoluot tobpinai dau Elisabet. Iyau nga' maso nogi'd monontian. Elisabet! Mariam, tobpinai ku. Ika kibarakat pialatan koonduan om kibarakat ponontianon nu. Soira'd norongou ku salam nu, tanak id tian ku guminurad otood. Ginawo ku popoinggayo do Tuhan ku. Rusod ku mamarayou id Tuhan i Gampamasi ku. Mantad do baino roitan oku koinsanai tulun kibarakat. Oi tulun do Nasaret, iti no i suu di Kaisar Augustus, kirion tulun id kokuasaan dau, oinsanai pomogunan Galilea om Yudia, oinsanai om mongoi daftar hilo'd bandar om kota kinosusuon dau. Om ongoi no i Mariam hilo'd Betlehem id Yudea do di minaptar duo di Yusup tunang dau. Nga' aiso' tiyonon hilo'd Betlehem suwai ko' hiri'd kandang do sapi'. Haro momogompi domba id watos diri, mitamong do domba dongotuong. Soira' do minintalang i malaikat, nu linau'd Tuhan nokotitiu id diyolo'. Tadau no baino do nosusu id pomogunan di Daud o Gapamasi dikoyu, iri no o Kristus Tuhan. Tangkus no i momogompi domba minongoi intong di ragang, om iyolo' no id gulu pinopinsusui do habar tosonong di Mariam om kinosusuon di Yesus. Sominggu nakatalib soira'd koponunotan di tanak, ngaranai no diyolo'd i Yesus. Igitai no di Yusup om i Mariam i tanak hilo'd Yerusalem do patahakon id Tuhan. Haro songulun id gumpulan do otopot om otordok i binatasan do Rusod Olidang dot au' matai'd au' pokokito'd Kristus. I Simeon o ngaran dau. Tuhan, pologoso' no iti kuli' nu matai id kataadan miagal do kouhangan nu. Dodoho mato nokokito koposion. Iti no tanak pinili' Tuhan. Paharakatan kou koduo. Om soira' nongowonsoi dilo koinsanai i pinokionu'd hukum di Musa, tongkiad mantad Yerusalem om guli hilo'd Nasaret. Nopo di 12 toun di Yesus, angatai no di Yusup om i Mariam iyau'd hilo'd Yerusalem tumanud do Paska. Soira' minuli' ondos diyolo' om nakatanud i tanak nga' noiduan i Yesus. Poguliai kawagu diyolo' mogihum diyau, om kotolu'd tadau kokito nogi' diyolo' iyau'd poirikou id doros boyoon dot agama. Disai do tanak diti, aralom kopio poguhatan? Mantad iyo Nasaret, ondos om nakatanud dahai, ampunai no dokoyu iyau. Koinsanai di nokorongou dau nga' nopusahan. Ondu', okuro iyo ti wonsoyon nu? Yapa nu om iyoho' natangkab om mogihum diya'? Kuro mogihum kou doho'? Okon ko' koilo kou tiyonon ku nopo om id walai Tapa' ku? Om tanud no i Yesus muli'd Nasaret, om murut-surut o toilaan om sunion dau, om kouhangan kopio iyau'd Tuhan om tulun. Nopo di ko-15 toun do kopomorintaan di Tiberius, Pontius Pilatus gobnor do Yudea, om i Herodes monguasa do Galilea, Hanas om Kaipas o imam tagayo, rikot no boros do Tuhan id di Yahya hilo'd kapakaan, om tongkop no iyau id watos do Yordan, do mogodu momonsoi dousa om mokibaptis om ampunan o dousa. Kada' no piwonsoi dusa om pokibatis no, om ampunan i Tuhan dusa nu. Do nokotulis id buuk di Nabi Yesaya, haro minlohou id kapakaan, rontisai o ralan wayaan do Tuhan, om potingon ralan do wayaan dau. Koinsanai kubong om olitan, nuluhon om tidong nga' lampayon. Ralan dit okilong wonsoyon gisom otulid om it orupad nga' sonongon. Om koinsanai tulun okito koposion. Nunu dahai wonsoyon? Oi, sagag do tulanut! Nu tisuan nu dahai? Sunud dahai hinggo ralan tonudon dahai. Isai kirasuk? Noduo, tahako' tiso i tulun dit aiso'. Om isai kitakanon, panahak no. Guru, iyahai monimung do sukai, nu wonsoyon? Kada' anu togumu' ko it apatut. Poingkukuro iyahai? Nunu wonsoyon dahai? Kada' pogohou do tusin do tulun. Kada' ponondos andung au' otopot. Pulan no i gaji nu. Posunudo', Kristus ko nangku? Waig o pamatis ku dokoyu nga' haro o korikot id agayo po ko yoho'. Do mongiad pia kasut nga' au' oku osurupai. Iyau no mamatis dokoyu id Rusod Tolidang om tapui, dot poingigit dau o lilibu pangatap do parai, om sompipion nogi' i parai mantad id tapol. Om lintuhun no Rusod Tolidang id di Yesus miagal-agal do marpati. Om haro boros mantad id tawan poingkaa, "Iya no Tanak di kouhangan ku, om iya no popotood do ginawo ku." Nopo di ko-30 o toun di Yesus om timpuun no iyau do monuduk, pamanau no iyau mantad Yordan poimponu Rusod Tolidang om angatai no Rusod iyau kuminaa id kapakaan solinaid do 40 o tadau. Hilo no iyau pinogumbalan do rogon, aiso naakan dau solinaid diri. Boro-boros no i rogon id diau, "Tanak ko nopo'd Tuhan, siliho' pogi takanon ilo watu." Haro nokotulis dot okon i ko takanon no o kapasi do tulun. Om angatai no iyau di rogon id kawas do pinopokito'd koimayaan diti pomogunan. Ika' not onuan ku'd koinsanai'd ti kuasa' om kakayaan, do natahak no dogo' ti om milo ku'd tahakon kumaa isai nuan ku. Koinsanai diya' daa diti andung sumamba ko dogo'. Haro notulis tu okon no mamarayou Kinorohingan om iyau no tonudon nu. Om angatai no rogon iyau'd hilo'd Yerusalem om poingkakato hiri'd timpak do sasambayangan. Tanak ko nopo'd Tuhan, ratu' daa hilo'd siriba' do haro pinotulis, "Suhuon i Tuhan i malaikat do mamajaga' diya'." Nokoboros nogi' do kahangan ko i' diyolo', om gakod nu nga' au' kohondot dilo watu. Nokoboros i buuk, kada' no pogumbal o Kinorohingan. ongoi di Yesus hilo'd Nasarit i kinogoyoon dau. Osonong salawat. Miagal. Ontok tadau Sabat miagal di koubasanan, minongoi iyau hilo'd sasambayangan. Sinuhu' iyau do mambasa' di buuk di Nabi Yesaya. Rusod do Tuhan i dogo', do nopili' oku posusui'd habar tosonong id mosikin. Mongoi oku posundo kopolobusan di tulun dit nakagasan om pongkalat id bolou. Popoidu di tulak-ulakan do wokon. Om popoilo do norikot o maso Tuhan do mamasi id tulun dau. Baino no nosiliu ti boros do Tuhan, tontok di norongou duyu. Nosiliu komoyon i buuk? Nga' masias no o milo do poposiliu batos diri. Poingkuro koilaan? Momoros iyokoyu id dogo' do poingkaa, "Dokutur, lingaso' po i' dika'd toruol." Om momoros kou nogi', "Wonsoyo' pogi'd hiti'd daatan do kuta' i norongou dahai hilo'd Kapernaum." Momoros oku dokoyu, aiso' nabi do torimoon id kuta' dau sondiri'. Kainsanai di boros dii, om popoilo dau'd Mesias iyau, pinili'd Tuhan do mongoi panalamat tulun dau, nga' au' torimoon di Yohudi dot iyau no i Mesias. Maan daa diyolo' potuo' i Yesus hiri'd tungob, nga' pamanau no iyau id piolitan tulun togumu', om minamanau iyau. Do kuminaa hilo'd Kapernaum id bandar do Galilea. Pakarajaan id pomogunan do Rum nosiliu ponginggorit do tulun, kainsanai tulun om langadon do Mesias do papalabus diyolo' mantad id koinggoritan. Pisanangan i diya'. Kopisanangan. Obuli sumakai parahu nu Simon? Kuro tamu'? Ayo mogidu dilo', topot i? Pomoros. Pomoros dahai. Yesus, pomoros dahai. Haro duo tulun minongoi hilo'd sasambayangan. I tulun Parisi om i monimung do sukai. Ingkakat no i Parisi mikuo do suminambayang. Onsikou oku, Tuhan, tu' au' oku manakau ko' monipu ko' mogompahu miagal tulun suwai. Om kawagu nga' amu' oku miagal dilo' gomponimung do sukai. Induo oku puasa saminggu, manahak oku kasari perpuluhan. Nga' iri monimung do sukai om poingkakat iri sodu do potidungu iyau. Ondu tungod o kangka boros ka, Tuhan, kosianai no dogo tu' kidusa. Soroho' no. I gomponimung do sukai pinotopot do Tuhan okon ko' i tulun Parisi. Do poinsiriboon iri minggayo-gayo nga' poinggoyoon i tosiriba' ginawo. Hilo' id daralom iti parahu dokoyu. Om palatanon nogi ndo i nopukot dokoyu. O Guru, nohuyan no iyahai do nosuaban, nga' aiso' naanu. Nga' monuhu' ko om palatanon ku i'. Yakub! Yahya! Yakub, Yahya, poinsomok o parahu om tulungai diti, sikapai. Sogom no. Sogom no ino. Tongkiad dogo Tuhan, iyoho' tulun kidusa. Kada koris. Mantad baino momokot ko tulun. Rikot id doho' om pokinongoho' ti boros ku, pokinongou doho' om apasi iyokoyu. Iumo' Tuhan maso pod milo'd iumon. Pinlohou no dau maso pod id dorosiau, tulun do taraat om tumingkod momonsoi taraat, om tongkiadan i pomusarahan dau'd taraat. Osonong nogi' gumuli' i Tuhan om lisihon ko dau, dot poinlabai i o pangampun do Tuhan, om mamanau kou id kosimbayanan om ahakon kou id kataadan. Hiti yau, hiti yau, intong pogi. Yesus, tulungai tanak ku tondu' iso i', Tuhan kosianai. 12 toun do moti patai. Yesus, ongoi oto. Yairus, mokimaap. Yesus! Napatai no i tanak nu, kada' no poingangod do guru. Ada tangkabo. Kotumbayai molingasan yau. Kada' koihad. Amu' iyau napatai, nokoodop no. Oi tanak, tungag. Nuai iyau takanon. Soroho' no. Kada' posunudo' tinasiliu. Kopongo dii om kokito diau i Matius Lewi do poirikau hiri id monimung do sukai. Tanud doho'. Om takad no i Yesus hiri nulus sumambayang do gisom nosuaban sumambayang id Tapa. Soira'd anawau om boroboros no iyau di 12 o rasul. Simon, i roitan nogi'd i Petrus, Andrias, tobpinai dau, Yakub, om i Yahya, Filipus, om Bartolomeus, om Matius, om Tomas, Yakub tanak di Alpius, om Simon i roitan do Selotis, om Yudas tanak di Yakub, om Yudas Iskariot i mamadagang di Yesus. Ontung kou i mosikin do kasanganu kokorojaan do Tuhan. Ontung i louson dinondo dot ayahan kou i. Ontung i mihad dinondo dot koirak i sumonu. Ontung i mulong pia'd kotukanan om iadan om hihingion ko om pakaraaton sabap do tumanud dogo. Ongunsikou no, osiliu pia miagal diri, dot agayo barakat poingandad hilo id surga, do miagal di winonsoi di taki diolo di tangan nabi. 16, 17, 18, 19, 20. Iti no haro. Nung komoyon ino no haro? Bunguon kou i kaya dinondo. Tu naanu mantad kosimbayanan. Iyau sanangan ku maya. Mula au kalala. Bunguon i koirak dinondo. Do mihad kou moti do kawagu. Bunguon i royohon ngavi tulun. Do miagal diri i taki diolo mamarayou di nabi goudut. Nga poboroson ku dot kosianai no pisangod nu. Kosonong no di taratan dia. Barakatai yolo it pokousung. Om sambayangai i pokoudut dia. Tapapon nopo pingas nu, patanon po sampaping. Onuon nopo rasuk nu, om tahakon po rasuk nu suai. Onuai no i mokianu nunu nopo. Onuon nopo it haro id dia, kada no pokionuo kawagu. Wonsoyo it kohangan nu powonsoyon do tulun id dia. Osianan kou nopo dit osianan dokoyu, nunu barakat do torima nu? I kidusa nga osianan dit osianan dau. Sumonong kou nopo tulun dit osonong id dia, nunu barakat do torima nu? Tulun do kidusa nga ugud i. Nokuro mikiti dau? Nokuro mamarasio dau? Kasasam. Nga Kosianai no pisangod nu. Sumonong id diolo', kada' no pokigulio' it noolos. Om kaanu ko barakat tagayo. Siliu no tanak do Kinorohingan. Osonong iyau dit a' koilo do ounsikou maraat. Kosianai no, miagal di Apa' tu' osianan. Posia' iyahai, Yesus. Kada' posala' om a' ko i' posoloon. Kada' pokaraag om a' ko i' raagon. Ampunai om iya nga' ampunan i'. Potonudo' iyahai ralan nu, Tuhan. Panahak om iya nga' onuan. Iri patahakon nu om iri it aanu nu kawagu. I bolowa milo mangahak do suwai do taraatu ngoduo iyolo' id luang soira' miahak. Okuro tu' kokito ko'd liwata'd tobpinai nu nga' watang id mato nu amu' nu okito? Tudukai iyahai, Guru. Manganu iyahai diya', Tuhan. Otod do tondu' minaganak om isinusuan nu. Nga' untung i tulun do korongou boros do Tuhan om tonudon. Mintutun oku lo tulun. Iyau manaku i Mesias. Parisi diti minangangat di Yesus do makan hilo'd walai dau, om ongoi no Yesus hilo'd walai dau do makan. Tanud ko kanganak, sikapai. Korongou ko, ongoi. Ongoruya' kopio ilo tanganak. Nu maan lo tonudo hiti? A' oku koilo. Nu maan lo tondu dilo'? Ondung nabi iyau, koilo iyau om isai ilo tondu migit dau. Oilaan i' daa dau dusal do tondu. Koilo oku'd isai ti tondu, Simon. Sunudai tia'. Haro duo tulun do minongutang. Songulun gitutang 500, iti iso 50. Angoduo iyolo' kalapod siadi. Iduo ngaavi' dau i tutang. Isai diolo' lobi tosianan? Osorou ku miri noompunan do tagayo. Otopot. Okito nu ti tondu. Hiti oku'd walai nu nga' aiso waig do pomalihung gakod ku. Nga' linihungan dilo tondu gakod ku do romo dau om tobuk dau o pinomihit. A' oku rinamit dia siuman, nga' ilo tondu a' tumingkod monium do kolung ku. A' ko minongumou dilo tulu ku. Nga' numahan dau o gakod ku tumotongi. Poboroson ku, kosianan do tagayo tanda' do noompunan dusa dau. Okuri dusa do ampunan, okoro kosianan dau. Noompunan no dusa nu. Kotumbayaan kapasi no pamanau nu. Yoho'. Yoho'. Pamanau no i Yesus do monuduk do habar karajaan do Tuhan, om tanud no i 12 murid dau om i tongondu di nangalingasan mantad Rusod Taraat: Mariam i roitan Magdalena, Yunas sawo di Kusa i jumaga barang di Harudis, om i Susana. Nga' i Harudis tulun do Rum i pinili' monguasa' Galilea, pinopojil di Yahya sabap do otogod di Harudis do minagahau'd sawo'd tobpinai dau. Poingkuro? Korikot iyahai hilo'd pagar do Nain. Haro minoguntuyung napatai, napatai nopo di nga' tanak tondu' di nopuodan. Soira' kokito i Yesus iyau, nosianan kopio. Igitai dau iri lungun, boros ka, "Anak wagu, tungag." Om tungag no i napatai, om patahako' no di Yesus id di tina' dau. "Uoto' iyau," kanto. Iya no i komoyon di Yahya do korikot ko haro po'd suwai'd indadon. Guru. Guru. Yahya Pembaptis monuhu' dahai mongudio, manaku iya' i rumikot, ko' mandad po iyahai'd suwai? Sunudai Yahya di nokito om norongou nu. Kokito o bolou, kabanau o kakung. Otood i tulun dit monongkoyan doho'. Maan, siongguo' ku, siongguo' ku. Hiti'd liho wagu. Okito nu no? Nah, nokito ku Yesus. Haro gompong umou pasasa' do linso'. Soira' nokososod, haro nokoili' id ralan om nopingulakan. Nga' tinduko' no tombolog. Haro no ratu' i gowotuan. Nga' soira' do nokosuni, ongkoring no tu' aiso' gia waig. Haro nokoili' i korugian. Soira' kosuni i rugi, ongkosidung no. Nga' haro nokoili' i tana' tosonong. Om suminuni om minongua'. Gisom do tasapou. Guru, kuro monokadan ko id kogumuan do tulun? Pinoilo iyokoyu kokuasaan do Kinorohingan. Nga' pinonukadan ponuduk ku tulun suwai. Mintong iyolo' nga' kokito, om korongou nga' a' karati. Iti no rati di pinonukadan. I linso, boros do Kinorohingan. Linso hiri ralan iri no tulun di nokorongou di boros. Nga' rikot no o rogon do magahou di boros i ginawo dau om au' di iyolo' otumbayaan om a' kaanu koposion. Iri linso hiri kowotuan iri no i tulun di nokorongou di boros om tinorima'. Nga' aiso' gamut. Otumbayaan i iyolo' nga' porikatan nopo pogumbalan om oruhai lumuhoi. Iri linso hiri torungot om kirugi tulun di nokorongou. Nga' katangkabaan om kakayaan om korohian do doung pomogunan monidung dau. Om au' diyo kopongua'. Nga' linso hiri tana' tosonong, iri no tulun dit nokorongou om pinayon i ginawo om tuminorodok. Gisom do minongua' iyolo' do tasapou. Aiso' monutud do lampung om tinggobon do tiin, ko' posusuton dot katil. Suwai ko' maan diyolo' posoito, om okito tulinau do tontok do sumuang. Nunu nopo it lisokon nga' pointalangon. Nunu nopo it somponon nga' maan i pointalango'. Soroho' no poingkuro kou mokinongou. Isai haro om onuan ko wagu. Om isai it aiso' om imumuyon ngawi' nogi' i haro id dau. Guru, tina om tompinai nu hilo'd soliwan, sumolowot diya'. Tina om tompinai ku nopo nga' i mokinongou boros do Tuhan om tonudon. Insan tadau sakai i Yesus om i murid-murid dau id parahu om boros ka, "Kanou soborong tokou hilo'd id sampaping." Amu' po nokorikot, koodop iyau. Guru! Guru! Yesus! Apatai tokou! Opuhod ilo umbak olonsod tokou! Salamato, Guru! Asalamat tokou! Honggo kotumbayaan dokoyu? Om kadapit no iyolo' id Gadara, id soborong baang do Galilee. Yesus, Tanak do Tuhan Tagaya, nunu onuan nu? Kada' oku mangai hukumai. Isai ngaran nu? Legiun. Tuhan tulungo, kada' hukumai yahai. Osuang yahai hilo'd tinan do wogok. Oi! Bagulai! Dorong! Dorong! Om soliwan i rogon mantad di tulun, om suang hiri wogok. Pogidu iti! Oi, poposiwot! Pogidu! Pogidu iti! Pogidu! Pogidu iti! Maya' ku diya' honggo nopo. Potonudo' oku. Uli' no om posunudo' o winonsoi Kinorohingan. Yesus om i murid-murid minongoi hilo'd Betsaida, nga' noilaan i di tulun togumu' mikuo'd tuminanud. Nopo di tumonob no tadau, boros ka'd Pitrus, Guru, Poulio' lo tulun om koongoi iyolo'd hilo'd kakampungan posorili' om mogihum takanon om tiyonon. Aiso' nunu'd hiti. Iya' no manahak dilo' do takanon. Nga' limo no ruti om duo sada' haro id dahai. Koinggai o ngaran nu Tuhan Kinorohingan dahai, Raja' do koinsanai nunu nopo, om i minanahak do takanon hiti pomogunan. Ilo no kopusahan. Kopusahan, Tuhan. Isai oku tosorou tulun? Yahya Pembaptis ka diyolo'. Haro moboros do i Elisa. Suwai tulun moboros do iya' nopo om nabi i nokotungag kawagu. Poingkuro ko iya'? Isai oku tosorou nu? Mesias ko'd Tuhan. Kada' posunudo' do tulun do tinggoritan om iyo daa no Tanak do Tulun. Patayon iyau, nga' tadau kotolu om tungagon iyau. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Haro moyo dokoyu doho'? Moyo oku diya', Guru. Nga' mongoi oku po pokibanar do molohing ku. Tulun do mangaradu' do pakawili' ingga' guna i kokuasaan do Kinorohingan. Isai nopo rahi tumanud dogo', kada' no soroho' dau korohian, nga' sumaan salib dau monikid tadau tumanud dogo'. Isai nopo momogompi' koposion dau nga' tagakan. Nga' isai o tagakan koposion sabap doho' mogompi'. Dot nunu o kountungan kaanu koinsanai ti pomogunan nga' atagak o rusod dau? Isai nopo otoluod mangakun dogo' om i boros ku, iyoku nga' otoluod mangakun dau songira rumikot i kagayaan ku om kagayaan Tama' ku om malaikat tolidang. Boboroson ku, haro tulun do hiti'd au' apatai gisom po kokito kokuasaan Kinorohingan. Angatai no di Yesus i Yahya, Yakub om i Pitrus hilo'd nulu'd sumambayang. Maso'd sumambayang nokosuai o kokitanan do rupa dau, om rasuk nga' nokopurap. Om intalang no duo o tulun, i Musa om i Elia, id kagayaan do surga. Osiliu ko'd tujuan do Tuhan. Matai ko'd hilo'd Yerusalem. Soira' minuli, boros kad Pitrus di Yesus, Guru, osonong daa'd hiti tokou. Momonsoi toko'd sulap. Iso diya'. Daamot di Pitrus momoros, rikot no haun gisom do norisiyolo'. Haro boros mantad id sawat, "Iti no Tanak pinili' ku, tanud no dau." Guru! Guru! Ongoi intong dilo tanak ku. Tulungo', tulungo' iyau. Songulun iyau tanak ku. Nasambayangan no di murid nu nga' a' nolingasan. Ikoyu bansa'd au' otumbayaan om napalid. Songkuro koloid oku poinruang dokoyu? Itio no tanak nu. Rabas dau nga' nolingos. Osonong kopio. Tudukai hai sumambayang, miagal pinotuduk di Yahya di murid dau. Sumambayang kou nopo. Oi Apa' poingion id surga, royohon o ngaran nu. Moi no owonsoi' o kouhangan nu hiti pomogunan. Onuai yahai do takanon monikid tadau. Om ampunai no o dusa nongowonsoi dahai, dot iyahai nga' mangampun i nakasalai dahai. Om kada' owito iyahai pogumbalan, suai ko' gompio iyahai. Pokianu, ongkaanu kou i'. Ihumo'. Om okito dokoyu, orutuko' om iwangan i totobon. Dot isai o mokianu om kaanu, isai o mogihum om kokito. Totobon nga' iwangan andung korutukon. Haro manangku tapa' manahak do tanak dau do tulanud soira' mokianu sada'? Ko' tompululuhu ganti tontolu'? Ikoyu tu araat nga' koilo i'd manahak dit osonong kumaa'd tanak diyu. Poinlobi po moti o Kinorohingan tu' manahak iyau dot Rusod do Tolidang pointikid di tulun di mokianu. Momoros oku id dokoyu, kada' kou katangkabo do nunu o takanon nu ko' nunu ot pakayon nu. Sabap dot ino nopo koposion nu om lobi ko' takanon, om ino tinan nu nga' kihorogo ko' ino pakayon nu. Intangai pogi' ilo tombolob. Nga' aiso' moti momutanam ko' mongomot om aiso' pogudang do takano'. Nga' paakanon i' do Kinorohingan. Nga' ikoyu nopo om lobi po ko' ilo tombolob. Isai dokoyu i tumangkabo milo mongoput do koposion? Andung i tokoro' a' owonsoi, nokuro bintangkabo kou? Intangai pogi' ilo bunga do songinsuni. Au' kumaraja ko' monombir. I pakaian di Salomo nga' amu' kaagal do linumis dilo bunga. Andung, gompion do Kinorohingan ilo bunga dit oruhai do koring, om poinlobi po di iyokoyu, oi tulun di tokoro' kotumbayaan. Ruhangai kotumbayaan dahai. Okoro pia kotumbayaan nu nga' milo ko'd momoros. Dilo kayu. Sakat no mongoi tanom milo id rahat, nga' milo id owonsoi. Haro moti o tulun do mamalid. Nga' ousung no iri tulun. Osonong nogi' iyau do lonsodon ilo rahat mirunun do watu. Ko' mumbal po iyau do mamalid do tulun do suwai. Kuro-kuro karajaan do surga? Iri no tu' miagal do songulun pinapasasad do sayat hiri'd tumo dau. Soira' nokosuni om guminayo om rikot no i tombolog do momirumun. A' orotian dilo boros dau. Nokuro tumilang ko lot gomponimung do sukai om tulun tomod? Tulun osihat au' mokiubat suwai ko' i kitoruol. Au' oku ruminikot do poporlogod tulun totopot, suwai ko' iri kidusa. Tudokai po iyahai kokuasaan do Tuhan, haro po suwai. Kada' kou karisiai. Orohian i Apa' do patahak dokoyu dot karajaan. Dagango' i haro id dokoyu om patahakon dot mosikin. Pangaanu kantung dit amu' araag om poluo' no kakayaan nu hilo'd surga. Tu' au' kumurang. Tu' au' suang do manakau. Om au' araag do tanai. Honggo ot kakayaan om hilo' no ginawo nu. Oinan, nolingos no toruol nu. Intong, intong, nolingasan iyau. Iti no koimayaan. Intong, nolingasan iyau. Royohon, Tuhan. 18 toun, gompion ko Tuhan Guru. Onom tadau tulun kumaraja. Rikot do maso diri do mokilingos, okon ko tadau do Sabat. Ika poposiwot! Okon toi ko haro i pilitan dokoyu do mamagayat do kambing om poinumon do tadau koundarangan? Baino hiti ilo sakag di Ibrahim i kinagasan do rogon do 18 toun. Asal amu nangku momolingos dau tadau Sabat? Guru tosonong, nunu wonsoyon ku supaya'd asalamat? Kuro roitan oku tosonong? Kinorohingan no tosonong. Koilo ko'd perintah dau. Kada' pogompahu', kada' pamatai, kada' pasala' tulun suwai. Tonudo' no i apa' om tinan nu. Mantad tokoro' oku po om natanud ngawi' ku no i hukum. Iso' po ot apatut nu wonsoyon. Dagango haro id diya' om tahako mosikin, om kaya' ko hilo'd surga, om tanud no doho'. Nga' dumadagang iyahai. Kaya'. Osusa kopio kaya' sumuang do hilo id surga. Milo nogi' i unta moyo luang do dalat ko tulun do kaya' sumuang hilo id surga. Isai po di asalamat? It a' owonsoi tulun owonsoi do Kinorohingan. Otopot nga' honggo karajaan Tuhan? Karajaan do Kinorohingan a' okito rumikot. Aiso tulun momoros, intong, ilo no, o iti no. Sabap karajaan nopo Tuhan om id diya'. Orikot o maso'd arahi ko kokito'd tadau Tanak do Tulun, nga' a' ko kokito. Miagal ko dumaat di tumongkop di tawan o tinitiw, miagal nodi o korikatan dau. Nga' inggorit po iyau o miadaan do tulun o maso diti. Milo nogi tumanud satawan om tanak ko oidu po sontitik dilo Taurat. Ogumu moti daa nabi om raja sintong di nokito dokoyu nga' a' i kokito. Om mokinongou nga' a' korongou. Nu wonsoyon dahai? Nu kad boros do Tuhan? Nunu norotian nu? Kosianai Tuhan do au i ginawo, om rusod nu, kokuatan, om pomusarahan, om kosianai suai tulun miagal diya'. Otopot, wonsoyo no om mapasi ko. Isai o iyokoyu tulun? Okon ko' lo soldier. Poingkuro i Kaisar? Haro songulun mantad Yerusalem minongoi hilo'd Yeriko, om rompuko' no iyau. Nidu rasuk, binobog, om noruolan kopio. Talib no songulun ot imam. Kokito dau i tulun om pagalai iyau suai ralan. Tuminalib nogi i tulun Lewi. Nga' soira nokito dau om pagalai id ralan do suai. Nga' haro tulun Samaria do tuminalib do hiri kinoilihon di tulun. Soira dau nokito, om kosianai no kopio iyau. Rapou iyau di tulun om turuai dau tumou om anggur i notogu'. Pasakayo diau do kaladai kumaa tiso tiyonon di pongubatan. Nopo di kawagu tadau om onuai dau tusin id sangan walai, boros ka diau di tulun, soira koguli oku om lopusan ku ngawi i tusin di napakai nu. Honggo id piolitan diolo dit osianan sompiko tulun i minaan rompuko'? I nosianan di nobobog. Miagal no diri o wonsoyon nu. Pologoso' lo tanak do rumikot id doho', kada' aduhai. Do miagal diti karajaan do Tuhan. Otopot i boros ku. Isai amu rumamit do karajaan do Tuhan miagal diti tanak om a' iyau kosuang. Isai rumamit di tanak id ngaran ku nga' rumamit doho'. Isai rumamit doho' nga' rumamit nogi di Apa'. Dot iri tokoro i piolitan dokoyu o tagayo. Oi, nunu siliu? Nunu siliu? Yesus tulun Nazaret tumalib yau. Yesus! Yesus! Nunu powonsoyon ku diya'? Kokito oku daa. Ungkalat no. Potumbayaan nokolingos nu. Kokito oku. Kokito oku. Kokito oku. Ontok minongoi hilo'd Yerusalem, ogumu tulun sumolowot dau. Muhot iyolo' do ralan do koposion om mokituduk do karajaan do Tuhan. Topot no nabi iyo. Tuhan om Guru, posio oku. Tuhan, salamato yahai. Royohon no Tuhan. Honggo ralan totopot, Tuhan? Tuminimpuun o tulun mangakun di Yesus do Tuhan om Guru. Id Yeriko haro gomponimung do sukai i Sakius ngaran, minindakod guas minintong di Yesus. Sikapai lumintuhun, Sakius. Mongoi oku hilo walai nu baino. Walai ku? Isai rohion mundorong id walai dau? Poingkuro i Sakius kotutun di Yesus? Pokinongou. Taakon ku, songintanga harta ku lo mosikin. Ondong haro notipu ku, pogulion ku ingapat kogumu. Amu oku otumbayaan, gomponimung sukai, popoguli sukai dau, au milo. Nokorikot koposion hiti'd walai do baino do tulun tingasakagi di Ibrahim. Nokorikot oku mogihum dit nongatagak. Pokinongou. Mongoi tokou hilo Yerusalem. Koinsanai tinulis do nabi tentang doho mosiliu ngawi'. Do patahakon iyau id tulun do kapir. Maan pinalapasai tulun om pokongoluon, maan dulai tulun om patayon iyau. Nga' kotolu tadau kotungag iyau. Mulong pod noilaan di Yesus do patayon iyau sabap do dousa'd tulun, nga' minongoi kasari' iyau'd hilo'd id Yerusalem. Ogumu' o tulun id awayaan dau dot otood do korikatan dau, mikuo momoros dot i Yesus nopo om raja'. Guru, oduhai ilo murid nu'd ohio. Soroho', a' nopo iyolo' momoros. Ilo tangawa' tumimpuun do mamangkis. Kosimbayanan, koroyohan, kosogit-sogiton. Om koinsomok di Yesus hilo'd Yerusalem, nga' i had no iyau nokokito di kota. Nga' ondung, Koilo kou do ralan do kosimbayanan nu nga' amu' kou kokito. Haro masa tutukon ko pisangod om amu' kou posoliwanon diyolo' om impiton kou nogi' diyolo' om raagon kou mihon dot i tolig. Iya' om tanganak nu. Om nogi' iso' pia watu nga' aiso' toluon sabap dot au' ko koilo'd tadau do korikatan. Sasambayangan nopo'd hilo'd Yerusalem, minaan do tulun siliho'd tiyonon do mamadagang-dagang om okon di ko' tiyonon do sumambayang. Limo, onom, turu, walu, siam, hopod, 11. 20, 21, 22, 23, 24, 20. Haro notulis, "Walai ku walai sasambayangan, nga' silihon dokoyu tiyonon dot parampok." Pinalabus dalo kambing om tobolog ku oduai yau. Oduai yau. Ogumu tulun sumaap di Yesus, haro tulun politik om boyoon agama, sabap roitan diyolo' Raja Yesus. Oilaan ku ogumu tulun mamarait dau raja. Raja? Raja tulun mosikin, sundal om mananakau, haro miagal dilo' di gulu. Korikot popoilisai ilo' nga' nolihuan. Kada' kobolou dot ogumu tulun tumanud dau om asanangan iyolo' diau. Om musororoja yau. Moboros oku dokoyu, andung nopo mamaraag yau piuludan, iyokoyu hiumon ku. Mungkin topot yau. Tinamasasapan ot Galilea. Imam om i monuduk do Taurat om molohingon do Parisi rumikot do mokinongou di Yesus om tulun di Yahudi gumumud tumanud. Nga' ogumu nogi' i sumaap di Yesus. Hiri'd sasambayangan haro tondu mosikin pinoposuang duo kaping tusin do pirak. Okuri kopio. Kuro, okuri tahak nu? Soroho' no. Ilo tondu mosikin togumu pinosuang mantad kosuai. Do suai tulun minanaak mantad di kakayaan dau. Ilo tondu mosikin pinapatahak do koinsanai haro id dau. Sunudai yahai, nunu kuasa' nu mimboros diti? Disai kuasa'? Muhot oku dokoyu. Poboroso' nung dontuan ko tulun i kuasa' di Yahya do mamaptis. Nosimbar tokou. Dontuan ko nopo nga' momoros yau kuro tu' au' kotumbayaan di Yahya. Nung mantad tulun, koinsanai diyolo' momoligad dati', otumbayaan iyolo' di Yahya nopo nga' nabi. Au' yahai koilo honggotadon. Yoho nga' mumurad disai kuasa' ku momonsoi diti. Haro tulun do momikabun do anggur om posiwai nogi tulun om pamanau piro-piro linaid. Soira norikot maso manganu'd hasil, suhuo dau i kuli dau do mongoi panganu do dau bahagi. Nga' loposo diyolo' iyau om poulio'd aiso otoit. Suhuo dau i koduo. Iyau nga' linapasi diyolo'. Moluo' diyolo' om poulio' dot aiso' nunu-nunu. Om suhuo' dau i kotolu. Nga' humangai nogi' diyolo' om potubao hiri soliwan. Boros ka di sanganu kabun, 'Nunu ma powonsoyon ku? Suhuon ku i tanak ku sondiri'. Tonudon dati' diyolo' iyau.' Nga' soira' nokito diyolo' i tanak, boros ka diyolo', 'Tanak sanganu kabun. Patayo' iyau om aanu tokou ti kabun.' Nunu po? Tubaho' diyolo' hilo'd soliwan om patayo' iyau. Kuroyon di sanganu kabun iri minoniwa diri? Iyau sondiri' mangai pamatai om posiwaan id suwai tulun. Nu komoyon boros diti? Iri nopo watu do niada' diri tukang om nosiliu popogirot do walai. Ongomumuk i tulun dit aratu hiri id watu om tulun dit onsitan do watu nga' osiliu do pupuk. Guru, mimang otopot ngawi' i nokotuduk nu. Om nogi' a' ko mogihum do pangkat nga' potuduk do kouhangan do Tuhan id tulun. Poingkuro, nung kasala' id hukum toko' do mambayar do sukai id Kaisar ko amu'? Jogo, Tuhan, mogumbal moti lo'. Pointongo' oku daa tusin. Disai rupa om ngaran diti? Kaisar. Om tahako' di Kaisar it apatut di Kaisar. Om i Tuhan, iri don Tuhan. Nu di simbar nu dilo'? Aruhai no hari raya do ruti aiso sasad, i komoyon do Paska. Suhuo' no di Yesus i Simon Pitrus om i Yahya do mongoi poposodia' takanon. Milang oku daa dokoyu makan do Paska dot au' oku po oinggorit. Posunud oku. Au' oku no mangakan dilo gisom dot osiliu ot komoyon hilo'd surga. Koinggayo ngaran nu Tuhan, Raja' koinsanai, i poposiliu do tuad anggur. Onuo' iti om poikido' no, dot a' oku no monginum do anggur gisom orikot karajaan do Tuhan. Koinggayo ngaran nu Tuhan, i Raja' koinsanai, i manahak do ruti id pomogunan. Iti no tinan do tahakon ku dokoyu. Wonsoyo' ti do humondom doho'. Iti sangkir do batos do wagu id raha' ku kumaa id dokoyu. Nga' intong, lolongon dit padagang doho' nga' poingilang. Apatai o Tanak do Tulun miagal do naatur mantad do Tuhan nga' obungu no i padagang dogo'. A' apatut. A' patut. A' osiliu ti. Tuhan, posunudo' o ngaran. I tagayo i pilitan dokoyu sumiliu'd omulok. Om boyoon nga' miagal dot kuli'. Isai o tagayo? I tulun i mokisurung ko' i tulun i papasurung? Okon toi ko' i mokisurung? Nga' iyoku i pilitan dokoyu do papasurung. Nga' ikoyu i totorodok do tumanud doho' id pogumbalan. Om iyokoyu no tinantu di Apa' monguasa miagal doho', om mogilang toko' id makan om minum id suang do karajaan ku. Mirikou ko do monguasa do 12 payat do Yahudi. Jadi aiso' padagang diya'? Simon, Simon, jogoo' no. Pogumbalan do rogon koinsanai dokoyu monompipi miagal songulun monompipi gandum piolitan do sakot. Nga' sambayangan tiya' i Simon om ogirot ko i'. Nga' kotungag ko nopo om pokuaton o tobpinai nu. Guru, posodia' oku tumanud diya' lo'd giil om kaampai tapatai. Sudah turus. A' po kopoingkukuhuk tandaha' do baino om intolu ko no pogolim doho'. Soira' mongoi do iso tusin koduli ko kasut, koumbal ko do kurangan? Amu', au' insan o kurangan. Nga' baino isai kitusin om duli nga' owiton. Isai aiso gayang om dagangon o rasuk nu pomoli, sunudai tiya'. Nokotulis id buuk do nokohompit iyau tulun taraat. Om i nokotulis pasal doho' nga' osiliu. Intong, duo ti gayang, Tuhan. Ulanai no. Timung no i imam tangagayo momusorou poingkuro mamatai di Yesus. Suang no Rusod Taraat i di Yudas Iskariot, ko-12 di murid di Yesus. Solowot no i Yudas dit imam do monokiupakat do manangkap di Yesus, tongkiad no i Yesus hilo'd Yerusalem do minongoi sambayang. Sambayang om a' ko ontok pogumbalan. Dinagang di Yudas Iskariot di Yesus do 30 perak. Oilaan di Yesus dot osomok no kapatayon dau do mangampun do dosa'd tulun, om sambayang no iyau. Apa', nung korohian nu i duo ti sangkir id doho', nga' pologoso' tosiliu o diya' korohian. Nga' rikot no malaikat mantad id surga popogirot dau. Lasu dau nga' miagal do raha' nokoturu' id tana'. Nokuro koodop kou? Tungag om sambayang no om a' aatu pogumbalan. Isio maralan o padagang tanak do tulun. Tuhan, kibason tu dahai lo. Kanou tangkapo iyau. Ulanai ti. Oi, mayaan. Parampuk toi tangkapon dokoyu tu kikayu kou do rumikot. Poinruhang oku id walai sambayangan om a' kou i' manangkap. Nga' baino powonsoyon dokoyu soira' rogon monguasa. Tangkapo iyau. Jaga iyau. Igitai di saudar i Yesus suminaliwan om irak-irakan sabagai raja Yahudi. Iti pangkat pakayon do raja. Sunudai yahai nu tosiliu. Mamasi ko dahai, oi raja, mongoi ko pomasi dahai. Tulun ti nga' minoyo di Yesus. Tinan aku koilo dino tulun. Kito ku nakatanud. Iya kulit osonong. Au' ku kuro mintang do tulun iyo. Iya' nga' diyolo' nogi tulun. Nga' okon ko' iyoho'. Topot nod di Yesus do tulun ti. Kawagu om tulun iyo'd Galilea. Pogidu. A' oku koilo nunu komoyon nu. Kawili no i Yesus di Petrus om kosorou diau i nokoboros di Yesus. A' po koponingkukuhuk tandaha' om intolu ko no pogolim doho'. Tuhan, tulungo' iyahai papawonsoi miagal kogoyon do kuasa' nu. Iya' no minangampun di komolohingan dahai tontok suminap iyolo' diya'. Mulong otogod ko nga' a' nu ri rinaag iyolo' sabap kosianan nu om janji nu om kotorodokon nu mangantob diya' om mohukum diyolo'. Pinobog ko disai, tonduai. Poboroso', isai pomobog diya'? Tingkadai. Tingkadai kangku. Igitai hilo'd buyon Yahudi. Pamanau. Om timung no i molohingon do Yahudi do monguhot di Tuhan Yesus. Sundai yahai. Iya manangku o Mesias. Nung sunudan tia, a' kou i' otumbayaan. Omuhot oku nga' amu' iyokoyu i' sumimbar. Nga' mantad nod baino poirikohonon oku id wanan do Kinorohingan. Iya nopo om Tanak Tuhan. Iya sondiri momoros. Isai miaga diau do kuasa momoros miaga dilo? Kisala. Norongou tokou sondiri boros dau. Potodon yau hilo di Pilatus. Ya, ya, igitai yau do sumoliwan. Pamanau. Angatai no i Yesus kuminaa hiri'd di Pilatus, songulun o gobnor do Rum dit adalaan karaat, pinapasalib do rinibuan o tulun. Om nunu ongoyon dikoyu hiti, adalaan kopio'd osuab? Nokito dahai tulun ti mamali'd bangsa dahai. Mamagangau yau hilo'd pasar sambayangan. Nunu dia pomohukum dau? Hukumai yau. A' ku koilo'd kasalaan ti tulun gisom maan hukumai. Nakasala' yau, mogodu'd tulun mambayar sukai di Kaisar, om magakun yau'd Mesias, om raja'. Raja'? Raja' ko'd tulun Yahudi? Iya i momoros. Nokotimpuun yau hilo Galilia om baino'd hiti. Hilo Galilia? Yau tulun Galilia? Miagal nopo no i Horudis o momisara'. Hiti po yau Yerusalem kon, angatai hilo di Horudis. Isai kakanu gia di? Isai ri tulun roiton nu'd murid nu? Boros ka'd tulun milo ko'd powonsoi mujizat. Pokitoo oku. Oi Tuan, mimpalid yau do tulun ngawi', magakun yau do raja'. Ti tulun raja'? O raja' ku. Sikoto yau. Hilo di Pilatus, hiti watas dau. Aiso i' sala' ti tulun gisom do patayon. Loposon nopo iyau om mangan nopo i duo. Apatut ko popoidu'd songulun do tonto' diti koundarangan? Poiduon i Barabas. Barabas. Om patayon lo tulun. Topot, poiduo i Barabas. Saliba yau! Topot, posaliba yau! Ya, ya, kusai yau! Nu pandanon nu Pilatus? Yesus yau! Nokuro tu ikoriton nu yau? Yadai, Mesias moti yau! Aiso i sala diau. Nga' mamangkis nogi' iyolo'd opuhod do monuhu' poposalib di Yesus. Om hukumai no di Pilatus i Yesus, om poiduo i Barabas i pinokilabusan diyolo'. Iyau nopo om pinojiil sabap akasou om minamatai, om posolibo' noddi diyolo' i Yesus. Susuri! Susuri! Pamanau! Pogidu! Pogidu hino! Susuri! Susuri! Pogidu! Undang liu! Mooi ralan! Pogidu! Ikau undang hino! Pamanau kamu! Ingkakak! Ingkakak! Iya. Isai ngaran nu? Simon o ngaran ku, Tuan. Kad hilo. Kututolo' kogos. Iya. Iya sano. Om pamanau. Susuri. Susuri. Pokiada yau. Pamanau, panantog. Susuri! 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 Siha' diyahai kokito diya' Tuhan. Inumo' iti, inum, Tuhan. Kongonduan do Yesus iliyo. Kada' iya' doho'. Ihadai tinan nu sondiri' om tanganak nu. Andung osiliu iti maso pod miau akayu. Nunu tosiliu soira' do koring? Uhupan ko'd Tuhan. Sambayangan i' dahai ya. Pamanau! Kad hiti, kada' kalaid! Sikapai! Sikapai! Pamanau kou! Pamanau! Sikapai! Sikapai! Pamanau! Sikapai! Pamanau! Pamanau! Nayan do! Pamanau! Ampunai iyolo', Apa'. A' karati iyolo' diti. Nokotulung iyau tulun suwai. Pologoso' iyau monulung dot tinan. Topot! Lintuhun nung Mesias ko! Topot! Lintuhun mantad do salib! Pokito no dahai di iso koimayaan. Posolibo' no diyolo' i Yesus id pialatan dot duwo tulun taraat, miagal di nokoboros di nabi di gulu. Okon moti ko' sumbarangan rasuk diti. Iti, ilihai. Kada', kada' ruako'. Sumunai tiya'. Mai tokou undio'. Om undio' no di soudor dot isai kaanu di rasuk. Oh, ikau no. Ikau no kaanu. Oi. Haro tinulis pinosokot id sawat tulu di Yesus, boros ka, "Iyau no Raja tulun Yahudi." Salamato tinan nu, Raja ko no tulun Yahudi. Nung Mesias ko, salamato tinan nu om iyahai. A' ko orosian do Tuhan, iyau hinukuman miagal dato, nga' iyau nopo om aiso sala'. Soroho' oku, Yesus, soira'd kosiliu ko'd raja'. Mamatos oku diya'. Baino hilo' ko di Firdaus kosuku doho'. Soira'd pitangaadau, pituong no o pomogunan solinaid 3 jam gisom dot jam 3 sosodopon. Om koruhak no i tabir do sasambayangan mantad id sawat gisom id siriba. Ilo ko no. Patahakon ku. Rusod ku. Om soira' nokokito i kapala' do soudor di nongosiliu nga' pamarayo' no iyau'd Kinorohingan. Royohon no Tuhan, topot tulun iyau'd tolidang. Yusup mantad Arimatia, songulun o tosonong id piolitan boyoon dot agama, au' sotuju winonsoi miagal diti, minokianu'd kabanaran mantad di Pilatus momolobong di Yesus, dot au' po orikot i maso'd kasambayangan do Tadau Koundarangan. Ompunai yahai, tumanud yahai'd tinan do Tuhan dahai. Tanud kou no ngawi', nga' kanou no dot minrikot no Tadau Koundarangan. Nopodidong kosuabon tadau Minggu, ongoi no iyolo hilo'd id lobong mikuo minongigit do rampah. Nga' kokito no diyolo' do noliwid i watu hiri'd sampaping do lobong, nga' tontok di suminuang iyolo' au' no hino i tinan di Yesus hiri'd lobong. Nokuro tu' ihumon dokoyu i poimpasi pialatan nangapatai? Au' iyau hino do hiti do nakatungag no iyau. Ondomo' i boros dau hilo' id Galilia. Tanak Tulun patahakon do tulun kidousa om posolibon, nga' katungag iyau tadau kotolu. Pokinongou, noliwid i watu soira'd nokorikot yahai, om tinan Tuhan tokou natagak. Nunu, natagak iri tinan? Om intalang no do tulun id dahai. Minogulinau miagal do tadau. Boros ka, kuro tu' ihumon dokoyu i Yesus id pialatan napatai? Topot ti. Kotumbayaai no dahai. Nokito dahai iyolo'. Ongoi pokintong iya sondiri'. Aiso no suang di lobong. Amu no hino Tuhan. Petrus, kotumbayaai no dahai. Popointalang no i Yesus di duo murid dau, om guli' no iyolo' kawagu suminolowot di wokon. Pinintalang iyo di Simon. Amu' dahai notutunan. Iyau hilo'd ralan. Mangkaping iyo roti kotutunai dahai. Hilo'd Emaus. Poingkuro nokorikot do hilo'? Kopisanangan i' dokoyu. Nokuro kapagahag kou? Nokuro au' kou otumbayaan? Intangai, ti palad om gakod ku. Om intong iyoho' no ti. Igit om kotutun ko. Tombiruai iso tonsi om tulang, iyoho' nopo om haro. Iti no komoyon ku di gulu i pointanud oku po dokoyu. Koinsonai tinulis id hukum di Musa om buuk do nabi om buuk do Mazmur pasal doho' nga' osiliu. Iti no tinulis. Oinggorit om osoyos, nga' kotungag iyau do kotolu tadau. Om id ngaran dau, ralan rumologod dusa om koompunan apatut posunudan i koinsonai bansa', mimpuun id Yerusalem. Iyokoyu no saksi diti. Om iyoho' poposiliu di batos di Apa' id dikoyu, nga' kada' tongkiad ti kuta', gisom kotorima kuasa mantad id sawat. Barakatan iyokoyu Tuhan. Koinsonai kuasa hilo'd surga om hiti'd pomogunan tinahak doho'. Ongoi om ajaro koinsonai bangsa', batisai iyolo' id ngaran di Apa' om Tanak om Rusod Tolidang. Tudukan iyolo' do koinsonai di nisuhu' ku dokoyu. Om soroho' no do moyo-woyo oku kasari' dokoyu gisom kolimpupuson diti pomogunan. Amin. Id suang nopo buuk Kinorohingan, minomuhara' o Tuhan dot korikot o Mesias do manalamat diti pomogunan. Koposion nopo di Yesus sumiliu bukti dot iyau no i komoyon di nabi-nabi di gulu. I Yesaya minomuhara' dot songulun sumandak monontian om osusu do tanak do kusai. Piro-piro abad mantad diri kinosusuon di Yesus minomunong diti boros diri. Id buuk Kinorohingan minomuhara' dot iri nopo tanak dit osusu diri om roitan Tanak Kinorohingan. Rati nopo nga' i Yesus nopo om roitan do Tanak do Kinorohingan i pongortian do donrusod, okon ko' dontinan. Okito toko' iti id suang do koposion dau. Momolingos iyau'd tulun sumakit, mangampun dosa diyolo', popiguli' iyau diyolo'd kumaa id Tuhan, om minamatos iyau'd tiyonon id suang do karajaan do Tuhan di poingompus. Pinatahak dau tinan dau sondiri'd sumiliu persambahan mangampun do dosa om nokotungag kawagu minangala' do kapatayon. Boros ka di Yesus, aiso' tiso'd tulun do milo'd mamatai doho', andum a' ku iyau pologoson do mamatai doho'. Koposion nopo di Yesus nga' okon nopo ko' momunong di nokotulis di tongonabi, nga' popoilo nogi' do kotopoton di buuk do Tuhan. Boros ka di tongonabi, aiso' a' otopot do boros do Tuhan. Boros nu nopo, oi Tuhan, om aiso' kopupuson. Yesus nga' nokoboros, tawan om tana' nga' tumagak, nga' boros ku nopo om au' tumagak. Nokorikot i Yesus do manahak dati' koposion, nga' a' tuminanud o tulun do Tuhan hilo'd kabun Eden, suwai ko' tuminanud ralan dau sondiri', gisom di nokotongkiad mantad id Kinorohingan. Nokoboros i buuk Kinorohingan dot koinsonai'd tulun nokowonsoi'd dosa, gaji nopo dosa nga' kapatayon, rati' nopo nga' kapatayon do donrusod, nokotongkiad mantad di Tuhan do poingompus. Miagal di dumba pinatai sumiliu'd tinggolon di tanak di Abraham, om miagal nogi di tu pinaatod dau i Yesus i roitan nogi do Mesias do matai'd tinggolon dati. Koposion, kinapatayan om kinotungagan dau pinopisonong do piombolutan id piolitan do Tuhan om koinsanai'd tulun di totumbayaan dau. Baino i nopo tumanud di Yesus nga oompunan o dosa dau om koidu mantad id hukuman do poingompus, kosuang iyau hilo'd surga om poinruhang dau gisom-gisom. Okon ko tumanud do ugama wagu suai ko otumbayaan id di Yesus i minomoros, antangai pogi nga poingkakat oku id wawayaan do mogkoritik. Andum haro o tulun do korongou do boros ku om mongiwang nod longobon om sumuang oku nondo do mongoi solowot dau. Rati nopo nga rumikot tokou id Kinorohingan om otumbayaan di Yesus dot sumuang id koposion tokou, mangampun do dosa-dosa tokou om poposiliu dati miagal i kouhangan dau, au osukup do sumondui pomusarahan om topurimanan. Romiton tokou iyau mikuod mimpou do nipahawang dau om kotumbayaan id ginawo tokou. Soira'd kosodia ko do tumanud di Yesus i roitan do Mesias, boro-boros no id dau id suang do sambayang. Manaku do nokosodia ko no do maso diti do mongukab do koposion nu kumaa id Tuhan. Andum nokosodia, tanud no diti sambayang id suang ginawo nu. Tuhan Yesus, momorlu oku dia. Pounsikou tu minatai ko hilo'd salib minangampun do dosa-dosa ku. Okunon om tongkiadan ku koinsanai'd dosa-dosa ku. Ukaban ku longobon do ginawo ku om romiton ku iyau sumiliu Gampamasi om Tuhan ku. Pounsikou tu nompunan nu dosa-dosa ku om manahak ko doho'd koposion di poingompus. Tulungo oku sumiliu songulun miagal di kouhangan nu. Tu sumiliu oku songulun i tumatanud nu. Amin. Minomoros i Yesus kumaa'd tumatanud dau, iri nopo dumba ku om mokinongou do boros ku, om kotutun oku i diolo, om tumanud diolo doho. Andum asanangan ko'd kopuriman koposion miagal di nakabatos di Yesus, boro-boros no id Kinorohingan id sambayang, mambasa'd boros dau'd monikid tadau. Sunudai no o tulun do suai pasal di Yesus, om soruai nogi'd sumolowot diolo i sompitumanud dau. Soroho' no iti batos di Yesus dot olumis kopio, nakatahak ngai' no dot id doho' o koinsanai'd kuasa'd hilo'd surga om hiti'd pomogunan, om moyo-woyo' kasai oku dikoyu do gisom do kopupuson diti pomogunan.